Four things wey you no go ever tell woman when toto dey your front to labash. Try dey listen. You no dey hear words. If woman tell you say daddy na there, oga na there, no come here, na there. You feel me? If she say daddy go slow, baba go slow. Then see, when it come to prick and toto, everybody carry their plate and their spoon come take chop. If I tell you say na this part of food I want eat, now I want eat, you no fit force me chop wetin I no want chop. Na so prick and toto be. You dey feel me so? It's not your thing, it's my thing, because at the end of the day, na my body you dey deal with, and na your body I dey deal with. See, if let's say I put your this thing for mouth, your ekia dollar for mouth, you dey feel me so? And you tell me say, babe, your teeth dey pepper, e dey pain me for, e dey pain me, oh, abeg. If I continue dey do over sabi, then how you go feel? Your prick go go down. Yes, e go go down. You no go feel am. You no go, ginger go comot instantly because fear don enter and you no dey comfortable. You don dey discomfort. You just kick you off that balance. You understand me? Emotionally, like I said before, it's more psychological than physical. That's it. If woman tell you say daddy go slow, na slow. No do pass yourself. Toto na bag of salt. You no fit lick am finish. And na different salt na toto be. You dey see brown salt, white salt, sea salt,